Yo, no matter how much money you make, brothers gonna talk about you. Yeah, no matter who you are. ทางทะเลเขาหากันเราก็ซื้ออุปกรณ์มาลงบ้างมาเที่ยวบ้างมาได้ของกลับไปกินบ้างไม่เสียเวลาไม่เสียเที่ยวมันเป็นอ่าวไงอ่าวเล็กๆเนี่ยปลาก็ต้องมาหลบปลาเล็กก็มาหลบอยู่ตรงนี้หลบขึ้นหลบอะไรเงี้ยเป็นธรรมชาติของเขาเราก็มาล่องแล้วก็ลายถอดเนี่ยถอด2 ทีแล้วเนี่ยอย่างเดียวแบ่งกันกินพักพวกกันกินบ้างอะไรบ้างไม่อาชีพผมทำสวนธรรมดาทำสวนผลไม้สวนยางอยู่ที่นี่เองอยู่ที่แถวหลัง21 เก่าตอนนี้หมดหน้าเก็บเกี่ยวแล้วก็รอใส่ปุ๋ยบ้างอะไรบ้างว่างแล้วก็มาเนี่ยแหละทุกอาทิตย์ผมมาทุกอาทิตย์ดีกว่าไปเที่ยวอย่างอื่นมันหมดไปเปล่าๆมาอย่างนี้มันได้เนี่ยเติมแก๊สมา100 กว่าบาท116 บาท2 วันเที่ยว100 บาทก็ให้น้ำผลไม้ให้น้ำให้ปุ๋ยคอยดูแลคอยปรับแต่งเดี๋ยวถึงหน้าเขาก็จะออกดอกออกลูกมาอีกส่วนเขาที่ก็จะมาอย่างเงี้ยดีกว่าไปซื้อตามตลาดตอนนี้โอ้แพงเหลือเกินนะครับแพงของแพงมากขึ้นแล้วไม่รู้จะลงก็ส่วนมากชาวสวนจะไม่มีอาชีพเสริมทำมาเพราะในสวนก็ทำไม่ไหวอยู่แล้วตอนนี้ก็รายได้หญ้าอะไรอยู่ตรงเนี้ยเวียนคงเป็นวัฏจักรของชาวสวนลำบากกว่าชาวนาพอปลูกดำเสร็จก็ไปรับจ้างหางานเสริมอันนี้ไปไหนไม่ได้Niggas gon' talk about you. Don't give a fuck about you. You living about it. Just make them read about it. Fuck what they say about me. Bitches gon' love to doubt me. I'm living about it. Nigga this, nigga that. We do this, we do that. Talking that shit to get your wig blew back. You knew that, we do that like it's supposed to be done. Back up off me, you're getting too close to me, son. It'd be fun if you didn't have a gun. But if you didn't have one, you'd probably run. Come, now spit it from the tip of your tongue. A little wisdom gives something to move to, groove to. The next time you see me again, gangstered up. Chillin' with my beanie again. Got many of your friends in b-ball, football, baseball, the penitentiary, the graveyard, the church house, and the mess hall. That's why I dress y'all, express all, big dog with no flaws. You can guess y'all, touch y'all from up above. Show big love, kept the crippin' alive, as well as the dove. Push come to shove, y'all know how it was. But niggas still talk about me. Don't give a fuck about me. I made them read about me. Don't give a fuck about it. I'm living right it. Fuck what they say about me. Long as I'm right about it. Niggas gon' talk about you. Bitches gon' let it doubt you. I make them read about it and make them write about it. Fuck what they say about me. I'm living by it. Big D go double G, you know I'm living right it. Let me clear my motherfucking throat. These niggas in the game is sticky as dope. No joke. Even your own kinfolk, they say different strokes it takes. Different strokes, man, fuck that bullshit, dog. Who you cool with? I'm down with Jay-Z, Master P, Nas, Ice Cube, Dub, C, Mac 10, DMX, Mob Deep, Rough Riders, Eastsiders, Warren G, Red, Left, Uncle L, Naughty and Trench. The whole flavor unit, so deaf. DJ Pooh, Cam Solo, and the motherfucking LA Zoo. Pomona, DJ Quick and Black Tone. But them niggas cross the street know what's really on. Now I can go on. ชาวสวนก็จะลำบากอย่างนี้มันไม่เหมือนกับอาชีพอื่นเนาะบางคนเขามีพื้นที่ที่เหลือนะที่เหลือเช่นว่าบางทีผลไม้บางต้นมันตายเขาก็เอาออกเอาปลูกพริกขายพริกกันราคาดีจนปลูกพริกก็มีปลูกพริกกันไอ้ส่วนไปรับจ้างมันก็จะน้อยที่รับจ้างก็จะไปรับจ้างมันก็จะเป็นพวกที่มาต่างจังหวัดเอามาต่างจังหวัดก็ต้องมารับจ้างส่วนคนนี้มันก็จะมีจะมีตัวอาชีพไอ้พวกอะไรก่อสร้างเป็นอาชีพหลังเขาเลยมันเป็นประมงชาวฝั่งมันก็เหมือนกับเราออกกำลังกายไปวันๆเนี่ยเสียงวังมันก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นด้วยนะร่างกายก็บริสุทธิ์มันก็จะดีกว่าอยู่ก็สวนต้องไปคิดนู่นคิดนี่มันไหนจะโลกอะไรมันนี่มันก็ดีนะเดี๋ยวออกกำลังกายเดินแข่งขาก็กลับไปบ้านไปนอนกับถ้าเมาก็หายดีกว่าเรานอนอยู่กับบ้านเราเดินอยู่ไม่กำหนด
แม่ไอ้พ่อผมนะก็วันละดีนะแม่รู้จักมันรู้ใครจะยินวันละดีกินWould you like to return the table? Ain't got no dough when I ride my cradle, drive my car like you buy the cow. But it up on time when I run the cow. Ain't got no job, but he wanna flex. When it come to checks, you anti-vex. Who's off the let's leave your head a mess when you got some G. Ain't got no job, wanna borrow my car, but I'm not taking that. Better jump in and cash. Ain't got no dough, but you wear fancy clothes. Better find someone new to take care of you. Ain't got no job, wanna borrow my car, but I'm not taking that. Better jump in and cash. Ain't got no dough, but you wear fancy clothes. Better find someone new to take care of you. It's funny how you seem to think that my money, it grows on trees. Wanna take me out for a fancy meal, but it's always me who gets the bill. Should've known the deal. Invite your friends around for drinks, then leave your glass still in my sink. Must think you live in some hotel. Better find yourself somebody else, 'cause you need some help. Ain't got no job, wanna borrow my car, I'm not taking that. Better jump in and cash. Ain't got no dough, but you wear fancy clothes. Better find someone new to take care of you. Ain't got no job, wanna borrow my car, but I'm not taking that. Better jump in and cash. Ain't got no dough, but you wear fancy clothes. Better find someone new to take care of you. You say that I've been stressing you. Well, what the hell am I supposed to do when you spend my dough? 'Cause you're always broke. Better find a job, 'cause it ain't a joke. 'Cause you're always low. Can't even satisfy my needs. Just come to bed.